ではよろしくお願いします。はい、お願いします。Okay, hello everyone. Welcome to the podcast. Today we have my good friend Makun, and he's going to be translating today because we have a Japanese guest. Today we have Masanari from Naked Gunz crew, and I forget the name of your other crew. My bad. Kick sense and aim Kick from sense and Mie. aim from yeah. Yeah, yeah, Okay, yeah. okay, yeah. So Masanari, I know him from Vancouver. He used to live there. Uh, but he's back in Japan and he's doing some cool artwork. So we'll talk about a bunch of this stuff. But we're gonna do it in Japanese so that Masanari can speak in his native tongue and speak as freely as he can. I don't know if Maku needs to translate that or not. Maybe sure. Should I? Yeah, maybe for the Japanese listeners if there are any. え、えっと、まさなりさんが限りなく自由に喋れるように、今回は日本語で全部喋ってもらって、で、あの、僕ができる限り英語にしていくということでお願いします。ありがとうございます。Thank you. お願いしま助かす。ります。Okay, so let's start with just getting a bit of your history and how you got into the dance or how you found hip hop, how you got into art even. Yeah, anything you want to say for anyone who doesn't know. はい、じゃあbboy とかヒップホップとか、あとアート全般に、との出会いについてお願いします。18歳の時に、地元の、三重県で、18歳、中学生、ごめんなさい、嘘つきました、早速。15歳の時に、地元の中学校の、本当にクラスの友達伝えでブレイクダンスを知って、テレビ番組、夜のテレビ番組でダンス見てやろうっていうきっかけで始めましたね。なので地元の先輩とかというわけではなくて、本当に同級生がブレイクダンス教えてくれて、テレビ見て衝撃受けて、で、中学の出し物みたいなんで踊ったのがきっかけですね。で、アートは、大学で、専攻したのが最初っていう感じです。Okay, so he started out as a b-boy at the age of 15 in junior high school in Mie Prefecture, that is like very close to one of the major cities in Japan called Nagoya. And he just started out with his classmates, and nothing like he has a real like mentor that is older than him, or he didn't really have a teacher, but like his friends. So like they kind of started teaching each other, I guess. まあなんかそのクラスメートとかとお互いに教え合って始めたみたいな感じです。そうですね。そうですね。Then like he also like started watching like some TV shows that used to be on the air late at night. And he did a little show in his junior high school too. And at the very start in his b-boy career. And he also, regarding art, he majored it in university. で、大丈夫そうですかね。バッチリです。Yeah, so you started in Mie. So I'm kind of curious. You said you didn't really have any mentors, but eventually you maybe connected with some people. So I'm curious in the early days and maybe just throughout your time with breaking, who have been some of your like major inspirations that kind of shaped how you dance or how you think about dance? 三重で始めて、あんまりその師匠的な人は最初いなかったっていうことなんですけども、
ダンスやっていく中で、そういう、まあ、教えてくれたりだとか、またはその影響をすごく強く受けたような b ボーイとかいたら教えてください。うん、そうですね。なんか、ちょっと記憶が曖昧なんですけど、なんか DVD で昔見たなんかこうダンスしてる映像、それがなんか、それこそ映画の、あの、まあ、ブレイキンの映画のワンシーンだったのかなんかちょっともう定かじゃないんですけど、そういうのの切り抜きみたいなのを見せてもらったのは結構影響というか、すごい面白かったなっていうのと、あとは、まあダンススタイルブレイカーズって、まあ DVD が日本で当時あったと思うんですけど、その辺とかも、まあ、高校生とかに、すぐ高校生になったんで、そのダンス始めて。で、高校生になると、なんかダンスサークルみたいなのがあって、三重県に。そのサークルで先輩というか、高校2年生の先輩とかに DVD を借りたりとか、で、まあ、それですぐにケン・スイフトとか知って、もう、ケン・スイフト、クレイジュとか、キャスパーとか、もうなんかめちゃくちゃかっこいいな、みたいなのを当時 YouTube だったと思うんですけど、ちょっとこう、漁り始めたりとかして見てましたね。あとはもう、モータルコンバットもめちゃくちゃ好きだったし、一撃めちゃくちゃ好きでしたね。関西の b ボーイにとても憧れてたかもしれないです。高校生になって。あんまりその関東には行ってなかったんで、それこそ名古屋とかも全然行ってなかったんですけど、ダンスアタックとか、なんかその BB ボーイとか、関西の b ボーイシーンに結構、まあ、なので中学の終わりがけに始めて高校入って割と1年経たないぐらいでそういうブレイキンのバトルとか見に行ったりしたんで、その辺の影響は大きかったですね。ダンサー、誰って言われると、ケン・スイフトとか、ボーンとか、なんか結構スタイルがかっこいい人、まあ、にはすごい影響を受けて、あとはもう本当に日本のそのダンススタイルブレイカーズ見たりしてたんで、勝さんとか黒さんとかコッシーさんとか見てたりとか、まあでもモータルコンバット一撃はめちゃくちゃ見たかもしれないですね。また全然スタイルが違う人たちでそうすね。なんですよ。好きなんですよね、なんか。ギャンブラーズとか、エクスプレッションクルーとか、そう、リバースクルーとか、本当にスキルメソッドとか、まあ見てましたね。特定で言うと、やっぱケンスリットすごい好きやったんで、なんかそれは印象的に今もなんかありますけど、クレイジーとかは。でもまあ、そんな感じです。すいません、ざっくりしてて。いえいえ、全然。面白い。Sorry, can I ask him a question? Yeah, go ahead. ってことは、大体、ごめんなさい、ちょっと年がね、あんまわからない僕29です。29か。ってことは14年ぐらい前だから。だから2005年とか2006年とかそのあたりに始めた感じ。そうですね。あなので2000、もうちょっと後ですね。多分僕、ロックダンスを最初やってたんで。だから、ややこしいんですけど、ブレイクダンス始めたけど、すぐロックダンスを2年ぐらいやるんで、高校入って。そうなんですよ。ちょっとなので、2008年ぐらいからは、バチッとブレイクダンスの、その、情報をゲットしてるって感じです。なるほど、なるほど。すみません。日本に帰ってきた年ですね。そうなんだ。Okay. So to sum up the information. Okay, so again, he started out at the end of his like junior high school, but like soon after he actually got into walking, like camel walking, Yeah. and then for 2-3 years, and then he kind of got really into b-boying around the year 2008. So like
he's not entirely sure what he watched back then, but he was like digging some sort of like DVDs probably, and it was kind of like bunch of compilation, like edited clips, and he says like maybe some of them are from like the movie Breaking, and it's all like short clips, I guess. And then if he named the major inspiration from the early days, he said like Kleyu. Am I pronouncing it right? It's Kleyu, I right? think so. Kleyu or Kleju. Kleyu, Ken Swift and Casper, Mm-hmm. Born, like stylish guys there, like style heads. Also after he got into high school, there's like a dance circle in Mie Prefecture. So he got a lot of like dancer friends, and like some of them are like older, and so they got like more information. So they got a lot of like DVDs called like Dance Style Breakers. That's like one of the major tutorial DVDs from Japan, from Adhip. And that includes like Katsu from Katsu 1, All Area Zulu Kings, or Kuro the Rock, Rhythm Sneakers, and Kosi, Foundation, and Keep It Real. Kosi is from Mie, right? Koshi さん、三重ですよね。三重です。Oh, really? Yeah. And and he got into more and more. Maybe some of the clips are from YouTube. Like he saw like a lot of battles of like gamblers and expression. And also he said like he was really into Mortal Kombat and Ichigeki. Yeah. That's very different, right? Like compared to like other people who named. But he was really into Kansai, the West scene, Western Japan scene. So like 2008, that's like still the prime of like Mortal Kombat and like Ichigeki. Right. And also the body carnival started to emerge kind of time, and he was really into Kansai scene. And only after a year or so, he started going to a lot of jams and like battles, like Dance Attacks. That's like one of the bigger ones for students in the Western scene in Japan. And also bboy, as you know, one of the biggest, usually like solo or like smaller 2-on-2, 3-on-3 battles, mainly Western Japan. And living in Miezo, like he didn't go to like Tokyo area or like the central Japan, Nagoya area too much. Like he was really into Kansai scene. And to me, that's interesting. Like that back then, like 2008, Kansai was like all about like Japanese originality, like how different you are, how crazy tricks you have and everything. But he was really into Ken Swift and like Born and like Casper, and also like crazy like style heads too. Yeah, super like foundational kind of dancing. Well, that's interesting. Yeah. Well, I think it shows in your style too. You have a very like traditional yet not traditional kind of style. You know what I mean? 一個言い忘れてたんですけど、I love Footwork のI love Footwork のカズさんと、エンジェルダストブレイカーズのビガールマイさん、あとI love のロックスさんは結構影響でかかったですね。今思ったらちょっとすっかり言い忘れてたんですけど、高校3年生の時になんだっけな、関西の、バトルでアイラブのカズさんがやってたバトルがあったんですけど、なんだっけな、なんかしょっちゅうやってたバトルがあってグダグダナイトだ、グダグダナイトかよく言いましたグダグダナイトが三重県であったんですよ。
僕がえ高校3年生の時に。ー、で、え I ー、Love Footwork のカズさん、マイさん、ロックスさんがジャッジで、おで、K9 クルーのケンタロウさんとカノさんが来てて、で、その大会で決勝まで行って、僕たち、自分ともう一人同い年のやつが優勝して、で、そのお三重県で優勝したけど、カズさんに、お前トップロックが全然ダメだって言って怒られて、なんかその場でロックスさんとカズさんにレッスン優勝した後になんか教えてもらって、マイさんに自分信じて頑張りなさいみたいななんか言われて、それめちゃくちゃ衝撃的でしたね。もう一生続けようと思いましたね。おもっていう、ろ。すいません。はい、その話でよかったです。いや、その話を忘れてました。いや、いいですね。Okay, that Sorry, Dean. No, no, it's fine. It's fine. okay, Speak freely, so right? yeah, so regarding his inspiration, he has to add I love footwork, Mm. b-boy Kazu and Roku, and also Mai, a bigger Mai from Angel Dust Breakers. Oh, gee. Yeah. So the I love footwork, Kazu used to do like this event pretty frequently called Guda Guda Night. It Okay. was mainly held in Osaka area, but I didn't know it was once held in Mie too when he was in grade 12. He entered with his classmates. He said, クラスメートの人って言ったんでしたっけ？当時のサークルの同期です。そのダン Yeah. スサークル、ハイスクール So で。like, Mie's like dance circle friend. Like he joined the battle and he ended up making it to the final and battled against K9 crew from Hyogo. Hmm. You know K9 crew, right? I've heard of them, but yeah. It's like the a lot of them became like Sweet Coast Kobe, I think. Right. Yeah. Yeah. And Masanari and his friend ended up winning actually. So that's Nice. a major win. Like back then, Yeah. like Ken and Kua started to make a noise, and he just after starting a few years, he just won the battle. That's great. But then, like after winning the battle, like Kazu and Roku, the I Love Footwork guys, was like, "Hey, you don't know how to top rock," Yeah. and like they started teaching him top rock right there after winning the battle. And Mai, the big girl, was like, believe in yourself. That's what she said, and like it was a like big like change of his b-boy life, I guess. Yeah. Yeah. It's amazing how one moment can change things, right? Yeah. That's a hilarious story, though. That's really cool. So maybe next. So you started in Mie, but you live in Nagoya now. Can you talk a little bit about, as much as you can, about Mie? I don't know how long you stayed there, but sort of like what the scene was like or is like in Mie, and what the scene's like in Nagoya, and like, yeah, just kind of talk about those two scenes, dance scenes. で、三重と、まあ、ちょっとうん過去の話になるので、今の三重でどれだけ喋れるかわからないですけど、まあ、三重のシーンと名古屋のシーンについてちょっとどんな感じかお話しください。はい。三重は、とりあえず自分が、まだ20代前半だった頃は、なんかダンスの、オールエイジ、オールスタイルのバトルが多くて、b ボーイのバトルは、もう自分が高校卒業した頃にはなかったんじゃないかなと思うので、b ボーイのシーンがしっかりできてたっていう印象はあんまりなくて、で、自分もその後名古屋に出ちゃったので、大学で。
なので、地元に仲間はいましたけど、b ボーイバトルが三重であって、シーンが切磋琢磨してる感じはなくて、で、ただ、チーム、先輩とかと組ませていただいたりとかしてで、まあ、三重にはちょこちょこ帰ってたっていう感じで、名古屋はもう、まあ、当時から今もですけど、先輩も後輩もいて、なんか盛り上がって、まあ、関西、関東と、ちょっと真ん中っていうのもあるんですけど、自分がいた頃、来た頃からはバトルも変わったし、メンバーも確かに変わったんですけど、なんかまあ自分も今ネイキッドガンズっていうチームでやってて、こう、なんていうんですかね、すごくいろんな人とコネクトできて、まあ本当に日本の真ん中っていうのもあって、本当に人が来やすいのか、バトルやるとこう、いろんな人が来てくれたりとかで、いい現場だなっていうのと、最近は関東、関西の b ボーイと、まあ僕らの世代が多いのもあるんですけど、交流がたくさんあって、まあ名古屋なんですけど、いろんな人が来てていいなっていうので、で、実はちょうど6月に三重県で b ボーイバトルを開催しまして、自分で。そうなんですよ。ゲットダウンエイムっていう b ボーイバトルをやって、まあ、ありがたいことに、本当に関西、関東、いろんなところから130人ぐらいエントリーが来てくれて、もう本当ね、もうありがたい限りなんですが、なので、なんか三重のシーンは、これから頑張って作っていこうと思ってます。逆に。なんか恩返しかなと。始めた場所だし、ビーバーバトルないんで、まあ、自分でなんかまあ、名古屋みたいに、ホームとか、行けば誰かいるとか、後輩とか先輩とか、要マサナリみたいな感じで、誰かいれば行きやすいけど、三重って、まだそういう現場がないんで、あと5年ぐらい、何もしんかったらなくなってくるのかなって思ったり、まあ、なくならないとは思うけど、なんかそういうのがあるんで、ちょっと自分で楽しい現場作りをしようと、企んでます。そんな感じです。なので全然名古屋に比べるとやっぱ三重はまだそうなんか b ボーイいるんですけどすごいそのバトルとか現場してないのでなんかそういうところが現場作りできていくといいかなと思ってちょっと頑張りたいなと思ってます。確かにね、なんだかんだイベントがあると盛り上がってきますもんね。そうなんです。Okay, so about Mie, where he started, he feels like there are not much going on, honestly. Um, when he was um, when he used to live in Mie, a lot of events were like all-star battles for like all ages, like kids and adults, like all kind of mixed and everything. He has a lot of like dance friends, and there are b-boys, but there are not too many jams to like compete each other and like you kind of have the rivalry and like get better, that kind of things are needed, but not too much what's going on. But in contrast, Nagoya has always been big in terms of like b-boys, of course, but also like events. And it's a good location. It's in between like the West Osaka and also the East Tokyo, so it's quite accessible. A lot of different kind of b-boys can come together and join the event, and it's easy to connect to a lot of different people. So Nagoya scene is and have been quite active. And also, he just threw an event in this June, and that is crazy. Like in Japan, is still very like COVID sensitive, and like there are not too many jams nowadays. But with his event, Get Down Aim is the name of the event. Yes. And there were 130 people entered jam,
That's big nowadays. Yeah, that's a good turnout. Yeah, that's really big. Maybe thanks to him, huh? He's good and like he has a lot of friends. Yeah. He wants to contribute back to the scene in Mie, and maybe now on he wants to make the scene bigger and better, like in Nagoya where he practices or like where he goes to battle, and there's always like people saying like "Yo, Masanari" and what's up and that kind of things. But like there's no place like that in Mie, so he wants to make a nice, fun place and fun things happening in the near future. That's a great goal and a great thing to do, I think. Yeah. I think so. So the next question that I kind of want to, not question, next thing I want to hear about is yeah, just your art and yeah, like just talk a little bit about the art that you do and some of your inspirations in that world. We talked about your breaking inspirations and breaking stuff, but now I want to hear more about just your artwork and how you think about that and where stuff is coming from. Yeah. じゃあ、その、やっている、まあ、ブレイキングから少し離れて、そのアートの話を、どんなアートをしていて、まあ、その、どういうふうにアイデアを持ってきてたりとか、アート全般の話について教えてください。はい。ちょっと、あれですよね。長くなるんで、なんとなくセクションみたいな感じで分けた方がいいのかな。ちょっととりあえずじゃあなんかきっかけというか、アーティスト。はい。なんか、最初は、まあ、大学でデザインの勉強をしてたところから始まって、まあ、もっとものづくりとか、まあ、素材と、あとは、感覚的な、なんか思考みたいなもの、概念だったりとかをもうちょっと突き詰めたいなって思った時に、当時引っかかっていたアートっていう領域、まあ、わからなかったんですよね。自分もデザインとかを勉強してた頃は、アートってなんとなくこう、自由な制作なのかなぐらいでしかイメージがなかったんですが、なんかどうやらそこには、まあ、もっと概念的なものだったり、哲学的なものだったり、面白い領域が広がっているっていうのを、まあ、感じて、アートの道を志したいと思って、まあ、入ったのがきっかけで、マスター、自分はユニバーシティの、大学院に、で、彫刻のスカルプチャーの、領域に入ったのがきっかけで、そこから現代アート、まあ英語なんでファインアートの方が使う、ファインアートの分野に入っていくって、まあなのでデザインやってた建築とかインテリアのデザインの勉強してたんですけど、一旦それを置いて、ファインアートの領域に入って、で、そこでまあスカルプチャー、彫刻を学ぶようになっていくんですけど、まあそこで彫刻なので、彫刻ってこう身体とか体が結構モチーフになるので、まあ、美術全般そうなんですけど、割と人の体ってよく出てくるんですけど、なんか自分が当時人の体をこう造形するみたいなことをやらなきゃいけないのかなとこう思ってた時になかなかうまくいかなくて、でまあ人の体についてやるんだったらダンスやってるし、ダンスをうまく使えないかなっていうところが本当に始まりでした。なのでデザインやってたけど、ちょっとものづくりに疑問を覚えて大学院に行こうって行った先が彫刻で、まあ、よりその造形をしたいというつもりで行ったんですけど、そしたら彫刻だったんですけど、その現代アート、まあ、ファインアートとかコンテンポラリーアートって言われる
領域だった。で、それが面白かったんですけど、その領域だったら、身体とか体の扱い方がもっと自由でいいんじゃないかなっていうので、やってたダンスを絡めてみようって思ったところからスタートしてますね。すごいな。一旦ちょっと入りがこんな感じ。いろいろ影響を受けたとかいろいろあるんですけど。なんかすごいちょっと、まだ見たことないから見てみたいですね。実際、どんなものなのかっていうのを。Okay, okay. Yeah. So he started out in university with architecture and like interior design. But then, like as he studies, he started questioning about materials, all these things, and then keep questioning about it. He moves on to more like abstract, like concept, and getting deeper and deeper. And then finally, he was like, okay, abstract concept and like freedom of creativity and creation. It's like what art is about. He started getting into art, but he was at this point he was not so sure about what art is about. But like as he studied, he started to get and know about philosophies and like concepts of art. And in the graduate school, he's studying under Master of Arts, and his major が彫刻っていうことですね。彫刻スカルプチャーですね。So his main focus is like sculpture, and this area is called fine art or contemporary art. And then like when you think about sculpture, it has to do with like human body and physics and everything. And it's like, okay, maybe I can take advantage of my dancing with shaping human body and movement probably. And that's how he got into what he does today. で合ってますかね。合ってます。まあ、それで、まあ、アーティスト、アメリカの、ちょっとジェームス・タレルっていうアーティストがいて、ジェームス・タレルって人と、ブルース・ナウマンっていうアーティストと、日本人だと白髪和夫っていうアーティストの方とか、あとは、まあそうですね、外国のそのヨーロッパとかアメリカの、建築だったりとかアースワークっていう地球なんか難しいんですけどアースワークっていう、こう自然を舞台にしたアートみたいなものに影響を受けて、で、まあ、自分の恩師が、土屋公夫っていう先生なんですけど、土屋公夫ですね。土屋公夫さんの、まあ、元で、勉強をさせてもらって、で、ちょうど大学院で1年経った時にイギリスのロンドンに留学を1年させてもらって、セントラル・セント・マーチンズっていうユニバーシティにエクスチェンジで行くんですけど、まあ、そこで一気にアートの分野にのめり込んで、でもこれだっていう風で生き方がどんどんそっちにシフトしていって、どうやったらその踊りのエネルギーだったりとか踊りの痕跡みたいな、まあ、bboy がよく床にゴムのスニーカーの傷がついてるっていう、そのゴムの傷からすごいインスパイアを受けて、これを全部作にしたいって思って、bboy とか、まあ、ダンサー、人の人間が残す痕跡とかエネルギーみたいなものを、その過去の時間をパッケージして可視化するみたいな
ことをもうやっていこうっていう風で、もう今に至ると。今もう延々そういうことトピックにエネルギーとか、まあ、肉体、身体の動きに焦点、フォーカスを当てて、彫刻を実際に作ってるわけじゃないんですけど、空間における彫刻って何なんだろうっていうことを考えながら踊ったり、体にペンキつけて動いてみて、その痕跡を見せたり、LED の光を使って動いたり、で、今度それを立体物に変えたりとかしながら制作をしてます。すごいな。一過性であるこのその場の動きとかその瞬間にしかないものをこうまとめて作品にしちゃう。すごいな。そうですね。本当に動きですね。モーションって感じかもしれない。That's some deep stuff right there. Yeah. Okay, so again, like after he got into art and sculpture, his major, I'll say, inspiration was like James Torres. タレ And ですね。James Tarrant from the USA, and also Bruce Norman from the USA. Yes. In England. In the UK, Yeah. and also Japanese artist Kazuo Shiraga. Shiraga. Shiraga Kazuo. Okay. And these people are like a specialist of art area called like artwork. It's a work of art taking advantage of the earth, basically, like nature. And also like European style architecture. Also his mentor, who he directly learned from, is Mr. Tsuchiya Kimio. Yes. And learning from him after 1 year in the grad school, he had a chance to go to London, Central Saint Martin University. Yes. And he got a chance to study art there, the UK. And that's when he really got into art. And his main focus was like how can he visualize the past, or like past energy, movement, or footsteps of human into the art, basically. So like you know what I mean, like how bboy do the footwork, and like there's like scars of shoes on the floor and everything, and there is like certain energy, but that is only for a moment. But his challenge is to package all those like things that human made, and also the energy, and like something you can't really visualize, but package them into one form somehow and make it into art so people can actually see it. So some of the examples, like how can he package the movement in this kind of dimension? Like, for example, like he can put some inks on his body and dance and make an art out of it, or like have an LED light on his body and dance and see what comes out. And also he can make those light movement into 3D-ish.
art piece, I guess. That's a very deep. So I probably don't fully understand because I'm not there. Yeah. But that's a very interesting concept I hear. I've seen some of your artwork, some of Masanari's work, and Yeah, like that. there it is right there. Well, Yeah. later on we'll get you to maybe share some way for people who are just Exactly. listening to be able to see it. But yeah, it's a really interesting, man. That's so cool. Uh, it's such an interesting like concept of, because I've heard this kind of thing before, that dance is like such an interesting art because it's not permanent. It's Yeah. impermanent art, but through his Mm, artwork, through your artwork, like people get to kind of see it. They see, in a mm, sense, like the history or the path that it went or something, yeah, and like they don't see it, but they see it, and it's like a permanent shot of an impermanent thing. It's really cool. That's that. Yeah. thank you. Sorry. Jeff, that's sorry, I know you don't have much time, but like that really connects with Japanese traditional artists. That I and you went to a Zen temple one time, last 2 months ago or so. And I mentioned how like he was a painting artist, but at the end of his life, his challenge was like making a garden. Do you Right. remember that? Yeah. Yeah.そう。なんか僕ツアーガイドが本職なんですけど、おー、京都のお寺で狩野派って徳川家のお抱えの絵師で、絵っていうその人ペインターだったんですけど、絵っていうのはその瞬間のものを切り取って、この瞬間だけを切り取って絵にしちゃうから、それはもう動かないものでその部分で変わらないんですけど、その人が生涯一番最後にチャレンジしたのが絵ではなくて、こう日々変わっていくお庭を作ることで、なんかその一瞬を切り取るのからこうずっと動いていくお庭にこうシフトチェンジしたっていうのと、なんか若干今の話を聞いて思い出したなって思って。いい話、いい話。Yeah. I mean, like that last thing for people who Yeah. don't speak Japanese, like, yeah, we're just kind of like getting deep into just art talk and philosophy, the connection between art and like philosophy and stuff like that, and meaning and all this stuff. So it's like such a deep topic that unfortunately, like there's a bit of a time constraint, so we can't keep going. But I'd love to do this again sometime and just maybe focus way more on just the art side of things and philosophy and like your thinking and all this stuff. So very quickly, if people want to for people who are just listening or people who want to see more of your stuff, are there any places that they can maybe follow you or see your artwork? なんかマサナリさんのそのアートが見れる場所とか、なんかそのマサナリさんフォローできるプラットフォームとか。I have Instagram もあります。Instagram もあって、Instagram ウェブサイトもあります。なので、Instagram がでも一番、まさなり辻とか、TSUJI とかで入れたら出るのと、あとは、今は、やっぱ日本が多いので、展覧会は、まあ、名古屋と、あと東京での展覧会はたまにあるので、そういうところ見てもらえれば。まあでもやっぱインスタグラムが一番、まあ、このラジオもディーンがいろんな人に発信してて、結構いろんな世界の人が見てると思うので、それで行くと、インスタグラムで情報キャッチしてもらうのが良さそうな気がしますね。でもまあ展示は名古屋、東京はたまにあります。Okay. So probably the best way for the listeners to check out his art is through Instagram. You can just
search Masanari Tsuji, Masanari Tsuji. And also he has a website, and he often do an art exhibition in Nagoya and Tokyo City. But yeah, again, those are for people who live in Japan, I guess. So, Yeah. Well, yeah. thank you so much for taking the time to, just share your history and your thoughts on stuff. Again, I'm a little sad that we can't keep talking a little bit more about this stuff because we were going in a really interesting direction. And it's always good to have Makun here and translating, but also adding your insight too, because it's very good. And yeah, thank you to everyone who's listening and watching. Masanari, do you have any last quick words or quick shout outs or anything like that that you want to do? うーんありがとうございましたっていうのと、本当にいろんな人チェックしてもらいたいのと、アメリカとかイギリスとか作品を持って、またダンスをしに行ければなと思ってるんで、イギリスの友達とかヨーロッパはいろんな大会も行ったし、友達もいたりするので、海外に活動しに行きたいと思ってるので、よろしくお願いしますっていう。Okay, so again, first of all, arigato to everybody. And he wants a lot of people to check out his art. And he is still planning to revisit the US and the UK. And he's been to different countries in Europe and to a jam. And of course, with his artworks. So yeah, I hope to see everybody in all over the world. Cool. Yeah. Yeah. All right. So yeah, that's all the time that we have, unfortunately. But thank you, Masanari. Thank you, Makun. Thank you to everybody who's listening for giving your time and checking this out. Go check out his Instagram. Check out his artwork. It's really cool. Thank you, everybody, and we'll see you next time. Peace. Thank you. Thank you.